Kuha na, dua naman ang score. Karon? Pagbalik? Na. Karong pagbalik? Oh, dua man to ganyan. Mas faster kayo. Mapsa ni 20 lang score ba? May binagod ron. Nabagod sugod. Takas kila nyara. Dua lagi, friend. Go, atin, throw-in na yun, Noah. Hoy, Noah, down the line. Go, Go, push. push. Good. Go. Push pa rin, nakaisa tayo. Bull side, Eden. Head! Altro na bak. Sulod naman dahil si Prince. Ay, si Zach. Basketball Sak. kada. Gisak. Oh. Nice one, Control Lucas. din. Go din. Go. Push. Para Zach. Kaya na player dito. Bye. Wah, Judzak! Control, Zach. Good. Nice one. Three, Pikas. Cruz. Oh! Corner. Sila na sa nagandog. Sila. Kanya na lang bula, be. Kauna ko ng bula si Maron. Tay. Balos. Ay. Usog ko, coach. Nawala mas Ma'am Gina. Nang hit sila. Ay, mauning line up sa second sip. Wala may sila second sip. Mau man kanan. Aw. Control sa bem. Lagi ako na. Dili man good. Sagol. Okay. Nice one. Ay. Idiretso man. Hindi ka maglipat to, Kuy ba? Den, sayang ka din. Good try din. Nice try. Burger na sana. Baba! Burger na sana. First ball. Oops. Keeper. Go, Go, counter! counter. Unahan din! Atras na lagi daan din. Good one, Eden. Basa! Bata control by Eden. Sus, gwapo na to. Multi-drill to ninyo. Good one, Lucas. Go, push. Goy din. Dito to nyo ba? Badihin na. Nagtalikod. Umulpas. Good, Eden. Tara. Wow! Ema, Lucas. Go. Sige, push. Sige. Then. Ay, na-slide. Get! Ah! Eden. Zach. Durao. Wala tao sa left. Good try. Cross lang. Timing nga. Harap. Kasama lagi na ko si Zing. Anong kayo? First ball ato control. Control din. Control. Tapos push. Good one, Eden. Pass. Ayaw. Wah, John! Ay, di atas bang kadungkoy. Uy, atag niya sa tubangan! Ben! Huli sa likod, huli sa likod! Sige, Noah! Sige, Nice one, Noah. Ben, yatag niya sa tubangan! Ben! Alas 10. Dikit! Alas 10. Dikit ha, dikit! Okay, sa'yo magkuhan na. Isa. Go, Ben. Unay, Bim! I commit. Ayaw, pasipa. Nice one. Wah, lagi ninyo! Zak! Tula ba? Prince. Hala ka. Isang, pasok! Go. Oo. Dagan din! Nice one. Prince! Nice one. Prince, ginahulong pa mangguni mo. Prince, sayang Prince ba? Sama na. Ay, Balik ka. Puli sa likod. Ay, may gani. Go, throw inside. Pass sindagan nito sa bigas niya. Ay, din. Go, Eden. Down the line.
Noah, para may offside, Noah. Bullside, Noah, bullside. Sige din, Kusga! Go! Nice one! God, one Eden! Mag-video man dahil ka sa Lumad, cross. wala kong... Nice one, din! Ka na ganit. Nice one, din! Love you, din! Ikaw ba? Good job, Prince. Nice one, Kong! Hey, at taas ka din! Go, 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 go! Good. 8 or 5 seconds na, napasakasa sila. Kisay mo dagan diya. Sa pagdali. Sayang imong counter ba? Harap! Balik sa tunga. Good! Go, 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 Eden! Go, Eden! Go, Eden! Oh, nice na. Wala ni kuha. Uy, Go, go, go! Di ba na yun, John? walay cross, oh. Sila na na, Prince. Walay tumen! Good! Go, Lucas! Go, Zach! Pasok! Bastos. Gigo! Sakiyatan niya, Zak! Ato ano? Go, Noah! Go, Push, Noah! Noah, push! Zak! Okay, ate. Sakiyatan na ba? Para di ka makapoy! Awan nila, Prince! Go, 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 go! Go, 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 go. Buwa, Prince! Ay, mukumit. Go, Noah! Ayaw pa si Paa. Good, ano wa? Good pa. Ato walay mas. Ala ka, di ba turn? Nice one, Jacob! Go, push! I-clear na lagi na! Asa lagi na, Ben! Nice one lang! Pag-dribble pa man mo diya sa tunga! Saka din, saka Si din! Braille, uy. Sayang bola Bim! ko. Ay, makalimot. Kuyatan na lagi na! Ato. Control. Go! Ato. Tao, manyapan man yun sa tao eh! Noah, balik kay Noah. Good, wasak. Up, Noah. Ato. Pas-pas na yun! Good, Ruin! Up, Noah, up! Jacob! Laway na sila. Harap lang. Sorry ah. Ha? First lag-upping. Go, kusga, go. Go, push. Sige. Go, Zach. Tara, Zach. Go, Sam. Goal! Good one din. Mabazak! Harapin din. Di naka 2 points ka din. First ball. Ato, Aiden. Go, Aiden. Go, Den! Control! Control lang, relax lang. Uy, relax. Di ka Kaming. lang, bulak, uy. Go, Den. Sige, Den. Sige. Go, Zach. Nice pass! Nice pass! Nice one, Ben! Nice one, Ben! Pantay, lagi din magtarong-tarong. Good pass. Go, kuha dito, rep, Sam. Good pass din. Rep, Sam, daw, rep. Good pass, Eden. Galingan mo. Tawag rin diretso. Good luck. Ay, very good. Prince! Go, kuya. Ay, sa mga idol, sunod ako idol. Pwede mo ang pon. Mga bata na ko, mga bata. Go, Dodong! Go, Dodong! Go! Tara daw, go! Sige, Saradong! Score, ha? Nuwad! I-clear lang na, Nuwad. I-clear lang. Clear lang ang bola. Good job. Sige, dala! Go, Bim. Sige, Bim. Fidel!
Eden! Paspas! Go, Matmat! Go, Go, Matmat! Matmat! Go, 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 Josia! Ato, ay pagdali. Truin, ay pagdali. Noah. Huwag lang kontrolin na. Clear lang ha. Palayo mo lang. Go, go, get the ball! Go! Lumubog ka! Kabila. Ato, kabila. Lumubog ka siya! Lumubog ka na siya! Oh, dandalay. Yo, pwede mo Josia! Lumubog ka! Hanad mo. Go. Sige! Go, go, Tara go! dong! Ay! Go, dong. Go, sige, tatlo. Go, go, go! Tara dong! Go, go! Tara, Mat! Kaya! Sige, go! Nice one, Mat! Sige, go! Sungkoy! Bola. Dong, timing nga po, dong. Ben! Lumpan is Dungkoy. Dodong! Ge, bolag! Go, Pancho! Naripakos Dudong ba? Okay, tatlo kayo dyan! Go, Mat. Get Mat. Sige, Get Mat. mad! Go, Mat! Go! Go! Isipa. Oo, ano? Isipan na lagi ninyo! Go, dong. Sige, dong. Clear! Lucas. I-clear na lagi, Lucas! Good. Go, Amat. Go, Nice Dong! one, Dong! Go pa yung bola, Dong! Go, Dong! Bola, Dong! Nice. Ah! Nice. Tulod! Noah! Di alam mo ba, stay lang mo tulod ya. I-clear na lang ninyo. Dong, kuyura dito, Dong! Go, dong. Sige, Dong! Bola, Dong! Sige, Dong! Sige, dong. Keeper. Go, Dagan! Go. Tara dong! Josia! Bola! Go, Sayon. Po, Sayon. One. Go! Tara, Mat! Sige, Mat! Go, Mat! Sige, Mat! Go, Dong! Sige, Dong! Get the ball, Dong! Gidong. Ato. Pulsa dayon. Kuya mo rin. Out niya. Ay, lado. Baba. Gigi! Go, Jun. Balik ka lang dyan. Ang sanay ka. Go, kuha mo! Dayon! Go! Bola nyo! Go, Zion! Go. Sige, Mat! Ilog, Mat! Sige, Mat! Go, Noah! Get the ball, Noah! Go! Saba, eh. Go! Ay! Go, Zion! Noah! Uy, nagtapok siya! Clear lang ha. Ayo. Bem! Pasakay mong mangot. Oy, harap, Bem! Sila pa siya. Di kalihok ang kalaban. Kalihok siya kisa akong doon. Go, up. Sige, Mat! Ayaw pa si Ba. Keeper! Nice one, Laija! Elijah! Dali, Elijah. Hap. Saka, Go, Mat! Pili lang dyan si ano. Si Bim o si Lucas. Kamu na pili mo. Go, ilog. Ilog na! Ilog! Go! Go, Kurt! Oh, offside! Offside to. Hawa mo diya, hawa. Sa tunga mo si Elijah mo si Pana. Sa taas mo sayon. Dudong. Basta di ka ka-goal ano Abraham ha. Matay sila offside coach ha. Offside coach oh. sa taas. Sa goal. Score na. Go, Mat! Go, Brom! Ay! Brom! Go, kuha. Go, Mat! Keep offside. Yay, offside. Nice one. Wrong. Go, Brom! Stay, duwa mo dito. Gagmay dito, taas.
Sa duha mong kasi, Bim. Go kids! Go Gagmay! Side mo, Go! Nice Go! one! Hoy! Awa dudong Go! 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 Keep one. Next one kasi, very good. Sige, sige, Saka lang sige. kasi. Oh, sige, yun mo. Keeper. Control! Control! Ayos ah! Gunitin na yun! Go! Go! Bula! Bula, Josia! Go, Josia! Get! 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 Nice one, Bram. Go, Bram! Bram! Okay, atin. Control, Aleja. Pag mutuo lang kalaban, ito ni mukaon. Delay ba? Delay. Go! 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 Gagmay! Gudong! Sayon, sayon. Huwag mo di basiyo yung ano. Puro naman lahay tanan. Head! Diri ata may ano, bimbo diri. Hindi mo ganyan, may mga ganyan. Good ka kasi. Ay! Bram! Bram! Nice one. Ah! Go, Dodong! Dodong! Okay, ay lang tumit. Hindi lang. Hindi lang. Go! Go, Go, Josia! go, Josiah, go, Josiah, sige. Nice ka kasi. Kasi. Ang ano, ang Sholis ni Josia kasi matamaka. Bram, siya. Coach Len, Sholis ba Sholis? Control shot na to. Nilabay man si mong tiil. Ang shinguard ni Dodong, kaya na skilled din ako. Long defense. Asa man yung heading? Bim! Ang kamuta, yan ang kamuta. Go! Dudong! Di nag-give ang kamuti na ba? Kasi magandun. Dudong! Dong, ang kamot Ang kamuta, ano o? Sa'yo. Sa likod ang kamot, sa likod. Awal lagi ni anak. Ako sana si Jin! Ako sana si Jin! Hapit! Saka na! Sayon! Dudong! Ano, Bram? Dong. Punuan dito ang ambang ka dito. Nice one kasi. Ay, ay. Balik na likod. Baba! Mat, baba, Mat. Ikaw gusto nga, Mat. Paglanding niya. Bram! Bim! Atrasin ka, Bram! Bang, baba. Sakay ba? Sakay lang! Sakay ba? Sakay! Keeper. One, one. Go, go. Ulat lang. Go. Bram, ah. Go. Gumat! Tara, Mat! Tara, Mat! Tara! Nice, Bram! Tara, go! Sige, go, bro. Tara, Josia! Offside. Go, Kuska. Nilagis lang sa Elijah! Elijah! Sa goal! Apa Leja. Apa. Elijah, dito sa goal! Mat, offside ka, Mat. Tanak sa lang sa depensa. Dahil sa depensa, tanak. Kusga! Kuska sa gol. Diretso sa gol. Sayon. Ready na ka na, Bram! Go. Ready! Go. Go. Go, Dudong. Sabay lang! Bayi kasi. Nice kami. Sa babim. Ayaw pa si Paabim. Bigyan na namin. Clear Bim kasi. Keeper. Ay, ay! Go, laban. Abi na ako! Saka na yun, Sayon. Dudong. Go, Bram. Sige, Bram. Dong, imo dong. Kayo utang idong. Sige, Bram! Kumura, Bram! Sige, Mat. Upside ang tabi, no, Bim! Go, Atrasin ka, Bim! Oh, kasi. Keeper. Bim! Okay.
kamot, gagmay, kamot. Ayun sa kamot. Dito ka mama. Anada na lang jud. Anad na lang jud. Isa pa. Wala nang gigay ba play with the whistle. Go up, up. Kumupito. Okay, kung di mo pito, go. Oh, offside! Offside! Offside ka! Offside ka, Matmat! Offside ka, Mat! Ay, goal kick na. Wala din na offside goal kick. Ay, wala na na. Libuga ba ninyo eh? Unsa man jud oy? Unsa man jud? Tan ko sa goal. Basta, butong sa goal lang. Go! Go! Dong, naka sa B-part, dong. Go down! Kuha na yun, Mat! Sayot! Even. Wow. Go, counter! Pare! Ayos na! Good. Go, Mat, Giman. Go down. Ay, nice one, Sia. Go. Kasi mo, kasi. Good. Go, balik dito, balik! Bram, balik na yun! Parang isa! Oh, Go. Get. Good. Sayon. Good. Nice one, Raijan. Hey, Bram! Good. Ang dagan! Go, Bram. Go, Mat! Go up. Kuha! Offside. Go kasi. Bram, liuk Bram! Oh, handball. Nana, naitawagay na kang Mat. Pag landing niya, kaya nakaala na yung kamo. Up. Gusto Elijah sa goal. Direct sa goal! Sulod tayo mo dong! Go, Sayot! Zion. Go, Zion. Sige kasi. Sige na Elijah. Pagsipahan mo dagan na yun. Uska! Go! Oh, balik na kasi. Go! Itapot sa goal. Gamay lang jud. Deh, napalit sa hangin to. Go! Go. Okay. Uy! Bim, pas! Ayan na niya. Oh. Wala. Play, go. Okay, isa pa. Wala na yung offside ang throw-in. Dagan. Pas dagan. Oh! Bram. Baba na yun kasi! Oh! Giuna ang tao. Sayon. Wala pa tayo dito. Nakagunit og bula ba? Hoy, kasi asa ka? Gunit og bula diyan. Kasi saka kasi. Wala na yung offside. Bram. Go, Bram. Okay na to, Bram. Liok niya, Bram. Para. Lecture ka balik ani sa gagmay, offside. Goal, Sayot! Lecture ka balik ba? Kung ka na sa pwede offside o dili. Kasi Isaac, commit kasi. Why? Suman, sige makatawag mama. Ha? Sab daw, mama! Sab mama. Sabi, kanang duwa. Paano ka? Barawa sa Sagdi! Sagdi lang ng baraw. Sa dula lang. Out man ka. Ay, sige. Sulod lagi daw, mama! Sulod, mama! Oh, nana, Bram. Baba! Sayot! Sayon, tara baba. Ayag kumitkas. Ruado! Saka! Bim, saka, Bim. Offside.
Lapas eh. Saka man, isaka mo si... Nato ha, nato Bim ha. Kitaan mo siya lukan sa kai. Kusga! Para ma-offside. Kusga! Kusga! Tara, Bram! Tara dong! Alas pas! Go, Bram! Oh, kuha! Sayon! Go, Bram! Oh, corner! Corner! Bram, busog ng bulas, Bram. Here, ito na mo. Show pa kayo, show! Show. Show! Sige! Ayaw na. Shoot down! Curve! Dong, shoot down! Boom. Isugat. Dalawa, tiyo, ang offside siya. Tawagan si Kasi, guide si Kasi. Ikaw ang magpabilin permente. Guide siya. O, sakay gamay. Wala na yung offside ng goal kick. Bram, baba gamay, Bram. Go, Ilog! Oh, kuha! Mat! Sakay! Kasi, sakay! Offside ng size! Tara dong! Keeper! Buhatang niyo! Huwag na, nano. Bram, wala kayo offside, Bram. Dili ka offside, Bram. Go, Saka, Bram! Bram. Bram. Go, Bram! Go, push! Go, push! Sama na, oy! Palungkat. Kuha na! Bawi na, bawi ah. Ay, way tao. Oh, dadakas! Dadakas! Pasa, Bram! Sayang nga, oy. Control! Saka! Nice pa, dali. Kuha, ay. Tamag dong. Hatag lang! Good! Hatag! Bram. Dong! Oy, ikaw na, sige na. Ay, dala! Ayaw, Bram. Ika shoot, Mat! Ay panahon na mudalan eh. Dili dalon eh. Panahon ni Pasa, dili ipasa. Dalaon Ito si Danla. Balik Kay tao. Dala na to, way tao. Niyang gagag tao. Dalon. Kaya? Kasi? Dalon. Ay, dili. Go, press! I-press! Press. Gi, kuha, Josh. Ilog na, oh. Go, tumingin. Bram. Bram! Dili pa ngayon siya. Pinsa mo daw yung shoot. Go, Bram! Ikaw na lang isang Bram! Go! Matmat to, matmat. Si matmat. Si matmat, Bram. Mat! Uy, nagtanaw na sila. Tara, Mat. Go, Sayon. Sige. Nice one. Go! Sayon! Bien! Tara, Mat. Bram! Offside ka, Bram! Balik sa Bram. Go, Bram. Offside. Beri. Tara. Go, dong. Sige, dong. Nice one, dong. Ay! Press, Lipa. Pikas. Ay, Mat! Sayang nga, Mat. Good pa, dali. Good pa.
Draw. Nice! Oh, sayang. Low shot. Nanilap yung sumba. Time na. Bram. Yaya yung gagmay. Naiga sa banda. High press. Nego? Sakitan pa na. Sige, high press, Bram. Sige, Bram. Sige. Gumat. Salamat. Ay, long E. Pulsad, lagi tayo Lucio. Super init na kaayo. Yo, down the line. Go, sit down.